live. Perfect. Hello, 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 hello. Larɛ ɣöö liŋ yɛn a ka lar diaal. Ay, ay. Ma yɔk thuŋ tɛn nɛy ti ŋuan a guɛc kɛ liep yɛn a nɔnɔ. Okay, guys, ɛn cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ ɔ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ruac ti cɛn bi clear kɛ, okay? Ɛn cä ben kä Addis nikɔ on the 20th of pay bärɔw. Okay? Okay. So, thilɛ mi cä lat kɛ ji̱ Gal Kɔŋ. Walai thilɛ mi cä gɔ̱r ji̱ Gal Kɔŋ i̱ biakɛ. Walɛ ti ŋut i̱ ɛn bakɛ album dä. Bɛ bɛ lan album dä. And I'm still doing my album. Dee lan i̱ video ni kä today and tomorrow because I'm going back. So now, ɛn kanɛ go̱o̱ri dee bɛ raar kiɛ tëë bi dee lat kɛ ji̱ Gal Kɔŋ. Because first of all, wun mi cia da̱k yɛn ɛ jɛ kä thilɛ mi go̱o̱ri kä jɛ kä ci kɛ cany thilɛ mi la lɛ la go̱o̱ri. Nothing. Thilɛ mi dee lat kɛ kɛ because nɛy tɔ cä kɛ päl ɛn gua̱a̱m ɔni. Kɛn da̱k rɛw. I want nothing to do with them. Rɛw ti pen ɛ ɣöö dee kɔaŋ dee la duɔ̱ɔ̱r i̱ dee nyuŋ ŋut i̱ kiɛ dee kuɛth. Ta̱a̱ kɛ rɛw ti dual kɛ. Number one, cɛn ti wee lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ba wee yɛ nyi bol ŋot ɛ nhɔk kɔaŋ. Okay? Nɔmɔ dualä kɛ jɛ cɛn a go̱o̱ri den ɛ rom kɔnɛ ji̱ Gal Kɔŋ kɛ jɛ nɔmɔnɔ. Cä biɛt thilɛ mi cä lar. Cä ben kɛ album dä lat ni album dä. Rɛw dɛ mi dual kɛ ɛn ta̱a̱ kɛ wut mi luɔth kɛ mi ɛ cäŋ ɛ kɔaŋ cɛ nyuur nhiamdɛ. Ci kɛn pɛr cuŋkä. Ko la cuɔ̱ŋ ɛn kiɛ ko la nyuur ci kɛn pɛr. Ko dhor luth na rodiɛn mɛ ti na family ni luth na rodiɛn. Okay? Family cɛ wä thi̱n ci family mi dee yar aŋɛn kiɛ dee wä jɔɔc aŋɛn jiakä. Cɛ biɛt ko cɛ rɔɔdɛ jɛ wun mi nhɔakä duŋ kualɛ wä. Ala wä kä wut ɛmɔ kɛ wa use ni jɛ dee rual kä Facebook. Okay, dɔ̱ŋ dee ŋot kɛ wä yaŋ kɛ jiɛk. Ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn ci Kuoth Nhial cɛ ɣɔr. Okay? Nyɛ ŋot gat den mëë cɛ ɣɔr ni näk a gatdä kɛ kuth guey. Ci Kuoth a ɣɔr kɛ ŋäc Kuoth ɛ thilɛ mi jiɛk mɛ lät kä ji̱ Gɔal Palestine. Ji̱ Gɔal Palestine kɛ nɛy ti luakä ni kɛ rɛy cuc kädiɛn. Ci nɛy dak kɔn ɛ kɔaŋ ci kɛn Kuoth a puɔl. Cä gatdä cä rɔm kä ruaadä. Thilɛ mi ci jiääk. Ca luäŋ kɛ rom ɛn mɛ cɛ di̱t ɔŋ gatdä. Okay? So now mi ca ku ben go̱r tëë nyam mi ci post yɛ wen ɛnɛ nyi bol yɛn ɛ nya ŋut mɛ cia ku cop kä ŋa̱t mɔ dee yɛn ku nyieny. Cɛ nɛn ɛ post, but cɛ nɛ dee mɛn share at first because guɛy jɛ ɣöö tɔrɔ kɛ nothing. Kɛ nɛy di la go̱o̱ri ji̱ guɛyni kɛ nɛy di go̱o̱ri problem ni. Kä ɛn ta̱a̱ nhiam cuadɔ. Okay? Thilɛ cieŋ mi dee jiɛn yɛn a nhiam cuadɛ wee ciek wee go̱o̱r gua̱a̱k nhiam cuadɛ. Kanɛ mɛ nɛn ni mi kanɛ ŋiɛc a gua̱a̱k. Okay? So mi cɔwdɛ luɔthɛ jɛ. But kuanɛ jɛ päl nɔmɔ ni a lip. Now mɛ cɛ ku gɔ̱a̱r ɔ nyam a di̱t. Mɛ cɛ ku la dɔ̱ tɛ ɣöö muɔcɛ nyi bol, muɔcɛ kɛ, i̱ gɔ̱rɛ nyi bol ram bi nyi bol jɛ gɔɔ bä moc kɛ iPhone 17 Pro Max. Ɛn cɛn bi ruac kɛ phone ti dan kɛ ni kɛ. I'm okay with that. I have six phones. Okay. Okay. Cɛn bi ruac too much about that. Okay. Cua kɛ lɛ naŋ yɛn ti iPhone ni kamɛ kɛ nyɛ ŋut ta̱a̱ gua̱a̱ ci lar ni ta̱a̱ kä Chicago. I'm right there. See? I'm right here. Ɛn ci anɛn gua̱a̱ cɛ lar i̱ ben ɛ bi jek thi̱n ta̱a̱ gua̱a̱ kɛ 3 good hours bani mɛndan cɛ cuc. I'm tired. Mɛn cikɛ ruac ɛnɛn kɛn gurɛ. Cikɛ ruac kɛ nɛ Nyalaŋ ɣɔw. Ci Nyalaŋ ɛ jiɔk. Ci Nyalaŋ ɛ jiɔk nyi, ci Nyalaŋ ɛ jiɔk nyi ŋutdä. Nyi bol ja dhɔr, nyi bol gatdä ja dhɔrɛ. No, gatdɛ ja dhɔrä. Cɛ te dhɔrä. Kɛ ji̱n ciɛ gɔr puɔ̱nydɛ nyi ŋutdä te ɣöö tëëkɛ nyi bol mi te dhɔr Nyalaŋ. Gat cɛ dee tekɛ jɛ kä hotel because he's young kid. Go̱o̱rɛ kuän, go̱o̱rɛ ŋuur, go̱o̱rɛ ba thädä kä on time. So cɛ te kɛɛl kɔn a gatdä. Gat mɛ pay dee ben ca naŋ nyi mar nyɛ liɛp Philip. Cɛ rɔm all this time mɛn mɛ wä nɛ Gambɛlɛ. Mɛ nɛ luny jakɔ ci nɛ nyɛ liɛp ci nɛ bɛ jek cɛ jiɛn. Nyi di. Mɛ ci nɛ ben nɛ nyɛ liɛp ci nɛ bɛ jek cɛ jiɛn. Okay? And then ci nɛ wä dhɔr, ci cɛ gatdä ca naŋ dhɔr nyi mar Nyalaŋ. He's okay there. Dee te kɛɛl kɛnɛ Shushu, but Shushu, she's in Nairobi. So I have to make sure gat bɛ te cäŋ cä dee te kä hotel kɔnɔ gat. So ɛn ta̱a̱ kä High Outlets, cäŋ ɛn High Outlets right here. Okay? So mi ca ku bi go̱r ɛ ca ku go̱r. Ɛ ram mi kɛn a go̱r. Ɛ ram mi ca gat ɛ ca dee näk, but ci lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth kɛ cɛ Kuoth ɛ cɛ a ɣɔr. Kɛn gat ɛ kɛn ɛ li̱w kɛn ɛ kuɛth. So mi ci Nyamur Pur ɛ ku ben go̱r ɛ walɛ ni kɛ ciök ɛ bɛ ben ɛ bɛ go̱r ɛ bɛ jiök ɛ Nyibol i̱ go̱r ɛ ji̱ ciɛ ko̱r mi dee lo̱k a. Yɛn ɛ diaal ɛ ruac, please. Ciɛ ko̱r mi dee lo̱k. Ciɛ ko̱r mi dee ma lo̱k at all kɛ ba bɛ go̱r ɛ gua̱dä. I'm relaxing kɛl ɛ dee lar yɛ. Thil ram kɛl mi lo̱cdɛ jɔk raar kä kɔn ɛ nyin wut gat det. Li̱w ram kɛl thilɛ ɣöö Kuoth ka̱cɛ jɛ. Li̱w ram kɛl mi cɛ li̱w puɔ̱nydan ya thiaŋ liɛwä. Patdä lɔcdɛ ni kä wäl. Patdä lɔcdɛ ni kä wäl. Puɔ̱nydɛ mi cɛ thilɛ ram kɛl loc raar kä nɛy. Liɛpɛ ji̱ nyam in gɔaa. Ber yɛn ɛ nyi muɔɔr ɛ ŋääthi. Kiɛ ber kärɔa. Ban rɔ mɛn wɛ ɛn ciɛ jiɔ Chicago. Mi cia thok ruac ni yɛn ɛ Nyalaŋ ci gaŋ ni ran pooni. Ca i̱ yɔ̱ɔ̱t kä cia ruac kɛ 2 minutes ci gaŋ ni ran poon. Kɛ ca i̱ jiɔ bi nɛy ben ɛ tɛl lar hotel ci gaŋ ran poon nyamɛ. Bi dhɔr ɛlɔ̱ŋ wee pa̱t ci kɔn jek. Bi dhɔr. Wuuy. Bi dhɔt. Bi dhɔt. Mi wee pa̱k ci kɔn jek ɛn kɔn ci bi dhɔt. Nyɛ ŋut gat det bi dhɔt kɔn ci ciek. Oh, wait a minute. Ɛn i̱ ji̱n dɔ̱ cä jiɛɛn. Ji̱n yuay in rɔɔd ji̱n cä jiɛɛn kɛ te mi cä gɔ̱r ɛn ɛ kä airport. Ji̱n ɛ ji̱n cup in rɔɔdu. Ɛ ji̱n cup in rɔɔdu ŋuɔ̱t ɛ ka di̱t nyɛ wec gua̱a̱r. Kuoth ëë jak kɛ ɣöö bi nɛy dap kɔn ɛ kɔaŋ pal cä gaŋ wi̱c. Ɛn dee jiɛn in 2 days ticket ɛ bɛ kap jɔk. Mi cɛn i̱ jek ɛ walɛ kä cɛn i̱ jek run ticket ɛ kap ɛ jɔk cɛn yɔr kä North America ram kɛl bɛ kɔn li̱w kä kɔn nyɛ ŋut gat det jiɔak. Ram kɛl bɛ kɔn li̱w kä kɔn. Ram kɛl bɛ kɔn li̱w kä kɔn thil kɔn da̱a̱r rɛw ci kɔn loc kä North America ni mi ciɛ dieth thɔr col ar ji̱ thuɔ̱k. Ɛn ni mi ciɛ dieth thɔr col. Ram kɛl bɛ li̱w kä kɔn thilɛ ram lar ji̱ thuɔ̱k. Kuoth ɔ bi go̱rɛ bi jek. Mi kɛn ciɛn tekä a di̱t ti ba nyuɔth hotel lar ji̱ thuɔ̱k hotel bi ja gɛɛri from here to there to there. Kä mi ciɛ jɛn nɔ ɛn kä Chicago. Ci live kɛ 2 hours, 3 hours. Na wanɛ kä 4 hours thilɛ ram mi bä. Ci nɛ i̱ ba̱ny message ni diaal thilɛ mi cikɛ cak lo̱c ni kɛ ci bar rɔ kä line completely. Nɛ mɛ ci kueth. Thilɛ mi nɔŋ kueth in cɛ kueth bäl. Kɛ thilɛ ci kueth ram kɛl duɔth ɛ gua̱a̱mɛ ka mɛr ba kuɔny gua̱a̱mɛ ram kɛl. Martha cɛn i̱ go̱r. Mala Jɔr cɛn i̱ go̱r. No. Ɛn dap kɛnɛ cä ben kä Africa. Thilɛ mi cä lat kɛ kɛ. Kɛ ɛn time cä riɛl a wa yio̱w Nyibol ŋot ɛ nhɔk ɛ kɔaŋ ɛ cäŋ la ŋa̱t tuany ɛ nyam ɛ cɔl i̱ nyɛ ŋuc la koth ɛ thɔr kamɔni. Ɛ jɛn thar kɔmɛni la cäŋ ni jɛ kɔth ɛ gɔaa kɔth ɛ mɛth kɔth ɛ di̱t ɛ jɛn tëkdɛ. Ɛ tɛ thilɛ mi lɛl kɔmɛni nööŋ a bi guamɛ kä Chicago bɛ jek bi nɛy bɛ tɛr la mɛn. A bi kä Chicago thilɛ mi nööŋ ruac mi di̱t ram kɛɛl duɔth ɛ guamɛ kä North America guamɛ. Duɔth ɛ ram kɛɛl duɔth ɛ kä di̱t guamɛ kɔ kɔn jɛ thilɛ ram kɛɛl cɛ loc jɔk. Puɔ̱ny ticket kädä. Puɔ̱ny ticket kädä. Bä tiɛ jɔk. Ɛmɛni mi nɛ jɔk kɔn nyɛ ŋut ka dee ram kɛɛl duɔth ɛ wi̱c ɛmɛni. Ram kɛɛl duɔth ɛ wi̱c ɛmɛ kɛ ŋän gɔaa ni ɣöö ka̱n ɛ dɔp. Kɔaŋ palɛ jɛn dee ciek dee lueek ɔ but mi cikɛ thil liŋ dhɔriɛn ɛ cikɛ thil liŋ dhɔriɛn. Okay. I know nya bro, bro. I've been waiting for this girl for 4 hours. Can you? Mach. Nya gurɛ la thok jiɛrɛ dia bɛ nya gurɛ caŋä keep going kɛ how many hours? 4 hours. Kä nyur kä jiök kɛ ni ma war ban rom kä Chicago. Kä tɛ jɛ gaŋ ni kuakɛ. Ɛŋu gaŋ ni kuakɛ kɛ jɛ? Kuakɛ cɛ kɛ dee gak nyɛ ŋut a bɛ. Ram kɛl li̱wɛ kä nɛ kɔn jɛ. Thilɛ ram kɛl mi loc kä America lar yɛ thuɔ̱k. I will not leave them kur now. An bɛ lo̱k lɔcdä ɣöö 4 hours. I've been waiting here for 4 hours. Dee gat ɛ gut ɛn. Ɛn dee gat ɛ gut kä live video cɛ dee gat ɛ gut kä right kä post. Kä di wä biɛ. Ɛ? Nyam ɛ gɔaa. Ɛŋu ci lo̱k ɔ? Ah, ma di. Dee yɛ gut. Dee yɛ gut. Liɛp ji̱ kä Chicago bi jɔ muɔc another 4 hours. Bä liɛp. Bi nyɔk muɔc 4 hours. Ɛ lo̱k kä cieŋ bi guut ɛ kä yɛ cu. Cɛ wut boŋ ɛ bɛ tɛ̈l ɛ bok ɛ cu dit cul mi ciɛ wut. Bye. I'm waiting. Liɛpɛ ji̱ nyam mi gɔam. Kɛ ɛn duap kɛ nä bä nyuuri ɛn guamɛ. Duap kɛ nä. Bä nyuuri ɛn guamɛ mɛn mi cikɛ ben kɛɛl ɛ ŋa̱cä. Cuɔth ɛ wi̱cdun kä ram kɛɛl. Cuɔth ɛ wi̱c kuɛn ba bɛ go̱o̱ri ŋä thilɛ mi cä lat kɛ kɛ. Bä gɛ thilɛ mi lat kɛ kɛ thilɛ mi go̱o̱r nya guɛc kɛ ɛn ɛ i̱ ti ŋuan, I don't even wanna close it.